Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела рауагъды райдиан уал базонгӕ уыд сӕйраг темӕтимӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕг ис хъусдарды бын. Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат хатдзӕгтӕ сарӕзта йӕхи цӕстӕй цы федта арӕныл, уый тыххӕй. Плиты Ромео хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕнддон операцийы. Абон ын Цӕгаттаг микрорайоны бакодтой мемориалон фӕйнӕг. Цхинвалы хӕрзарӕзт кӕнынц бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕртты алывӕрстӕ. Хъайтарты уынджы 35-ӕм айы бӕстыхайы цӕрджытӕ тагъд рӕстӕджы фендзысты ивындзинӕдтӕ хорзырдӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй дзы хуыцаубоны изӕры рады лӕууыд ӕрмӕстдӕр иу хӕдтулгӕ. Фӕлӕ Хъамболты Марат банысан кодта, проблемӕ нырма дӕр кӕй у актуалон ӕмӕ ӕмӕ хъус кӕй дары контролон пункты адӕмы уадзыны процессмӕ. Бабӕрӕг ма кодта Дзауы поселок ӕмӕ фембӕлд цӕрджытимӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт ӕмӕ уавӕры фӕдыл комментаритӕ сарӕзта йӕ телеграм-каналы. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты алыварс ӕвзӕры бирӕнымӕц публикацитӕ ӕмӕ эмоционалон комментаритӕ. Нӕ зонын, чи ӕмӕ цӕмӕн архайы ацы уавӕр ӕндыгъддӕр кӕныныл. Мӕхи цӕстытӕй цы уынын, ӕз дзурын ӕрмӕстдӕр ууыл, банысан кодта Хъамболты Марат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хуыцаубоны 16 сахатырты минутыл йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй бабӕрӕг кодта уадзӕн пункт ӕмӕ республикӕйы арӕныл ӕнхъӕлмӕ каст ӕрмӕстдӕр иу машинӕ. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ проблемӕ ӕскъуыддзаг ӕрцыд. Уый у республикӕйы цӕрджытӕн иууыл риссагдӕр фарст. Уымӕ гӕсгӕ арӕх бабӕрӕг кӕнын Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт ӕрвылбон дӕр информаци исын уавӕры фӕдыл ӕмӕ сӕрмагонд цӕстдарды бындарын бӕлццӕтты хизӕны процесс фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаг. Курӕг уӕ дӕн хатдзӕгтӕ аразут мӕнг информацийӕ нӕ, фӕлӕ ӕцӕг цаутӕй. Кӕд ӕмӕ дзы зындзинӕдтӕ сывзӕра, уӕд сӕ скъуыддзаг кӕндзыстӕм. Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ дзы куы уа, уӕд уыдоныл дӕр дзурын хъӕуы ӕцӕг хуызы. Мӕнӕн сӕйраг у, цӕмӕй адӕм арӕныл хизой рӕстӕгыл ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ, банысан кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Давай, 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 получится. Архайӕм. Хъамболты Марат ма бабӕрӕг кодта Дзауы поселок. Фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ уыдон сӕ хъусдард аздӕхтой районы администрацийы кусджыты бирӕ нымӕцмӕ. Кӕд ӕмӕ цӕрджыты нымӕц та бонӕй-бон къаддӕр кӕны, уӕд. Сколько раньше работало людей? 8-9 человек было в расположении раньше. 9 человек, а теперь 90. 90. И никто не работает. Да, все сидим. Ну, То есть эффект меньше, чем раньше был. Да. Ясно. Хорошо, хорошо. Мы встретимся, поговорим, чем их озадачить, чтобы жизнь стала лучше здесь. Да. Ну, они так уже привыкли, это сейчас очень трудно. Ну, люди же ждут, люди же ждут. Ну, они все ждут Они повышения ждут зарплаты. повышения но зарплаты насчет- и лучшей жизни. Да, а так работать уже, по-моему, уже и трудно будет с ними это делать. Хорошо. Къобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикон политикон партийы Ныхасы совет разыдзинад равдыста Къӕбулты Мараты кандидатурӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл. Партийы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй партийы минӕвӕрттӕ бацыдысты кандидат раразмӕ кӕныны фӕдыл инициативон къорды скондмӕ. Хъамболты Мараты кандидатурӕйыл ма разыдзинад равдыста республикон политикон парти Иугонд Ирыстон ӕмӕ фехъусын кодта, цӕттӕ кӕй у Хъамболты Мараты Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл инициативон къорды скондмӕ бацӕуыныл. Хъамболты Мараты раразмӕ кӕныны фӕдыл ӕмӕ инициативон къорды скондмӕ бацӕуыны фӕдыл куырдиат балӕвӕрдта коммунистон парти дӕр. Бадӕтгӕ куырдиӕтты дзырдӕуы раразмӕгонд кандидатурӕйы компетентондзинад, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ бӕрндзинадыл. Ныхас Иугонд Ирыстон ӕмӕ Коммунистон партийы политикон тыхтӕ ӕууӕнкдзинад равдыстой Хъамболты Мараты профессионализм ӕмӕ лидерон миниуджыты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты указтӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрӕй нысангонд ӕрцыд Наниты Сослан ӕмӕ ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ аиварс кӕныны фӕдыл министрады сӕргълӕууӕгӕй та Пухаты Владимир. Абон у кардиологты бон. Ацы дӕсныйадӕн йӕхи чи снывонд кодта, уыдон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Уыдон ӕрвылбон дӕр тох кӕнынц мӕлӕтхӕссӕг низтӕ ӕмӕ рынчынты зӕрдӕйы куыст ӕрнывыл кӕныныл. Алина Эльфимова радзурдзӕн кардиологты куысты фӕдыл. Зӕрдӕйы фӕсайӕн нӕй, у йӕхимӕ ввахс исы алцыдӕр, хъыг дӕр ӕмӕ цин дӕр. Фӕлӕ зӕрдӕйӕн йӕ куыстыгъӕд куы фехӕлы, уӕд нӕм ӕххуысмӕ ӕрбацӕуынц дохтыртӕ, кӕцытӕ сӕ цард снывонд кодтой ацы ахсджиаг хъуыддагӕн. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры кардиологийы хайады кусы фондз дохтыры. Ӕрвылбон дӕр архайынц дадзинтӕ ӕмӕ зӕрдӕхъӕнджын рынчынтӕн хос кӕныныл. Сӕйраг кардиолог Хъороты Светлана кусы ӕртын азы ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, раздӕр ацӕргӕ адӕм цы низтӕй тыхстысты, уыдон ныр бӕрӕг февзонгдӕр сты. Абон инфаркт диссаг нал у ӕвзӕнгты хсӕн. Ацы азы фыццаг ӕмбисы 30 адӕймагӕй фылдӕр бахауд инфарктимӕ, банысан кодта Хъороты Светлана. Учитывая то, что у нас уже растет количество инфарктов, мы можем смело сказать, что возраст не имеет никакого значения. Если раньше у нас встречались инфаркты только уже в пожилом возрасте, то у нас и молодеет инфаркт. У нас есть случаи 40 с чем-то, 30 с чем-то, даже 20 с чем-то лет. Так что мы сквозь пальцы не пропускаем таких больных. Но все-таки виной причина, наверное, то, что они все-таки есть очень много гипертоников в юном возрасте, они не обращают внимания, они к нам попадают уже в тяжелом состоянии с различными нарушениями ритма и даже с признаками острого инфаркта миокарда. Хицӕн пациентты дзы бахъӕуы экстренон ӕххуыс ӕмӕ сӕ аласынц республикӕйы ӕвӕстиатӕй хирургион ӕххуысы бакӕныны нысанӕн. Бынаты та сын скӕнӕн нӕ вӕййы. Мы, учитывая то, что у нас сейчас нету пока ангиографии, мы их пересылаем. Смотря от тяжести состояния, если мы гарантируем, что он у нас сможет пересечь дорогу до Владикавказа, то нами они созывается комиссия врачебная, и она решает уже, куда переправить. И мы переправляем для экстренной помощи во Владикавказ. Нырыккон диагностикӕ фадат дӕтты низ карз кӕнын ма бауадзынӕн. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры уадзынц туджы ӕлхъывдады суткӕон басгӕрстытӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ацы медицинон процедурӕтӕ ахъаз кӕнынц низы развӕлгъау рабӕрӕг кӕнынӕн. Суточного мониторирования ЭКГ, то есть СМАТ. Он измеряет в течение суток давление, потом это компьютерная программа, мы на компьютере обрабатываем то, что он записал. Каждая точечка – это сколько, какое давление было на момент, когда этот аппарат включился. Через каждые полчаса он включается днем, через каждый час ночью. Зӕрдӕйы дохтырты боны цытӕн бузныджы ныхӕстӕ хъуысы се рвылбонон архайдӕй кӕй зӕрдӕтӕн ӕххуыс кӕнынц кусынӕн уыцы рынчынтӕй. Дохтырӕн иууыл стырдӕр хорзӕх у фылдӕр адӕмы фервӕзын кӕнын. Очень хороший врач, кардиолог. Я поступила в очень тяжелом состоянии, а сейчас у меня все хорошо. Слава Богу, благодаря вот моему лечащему врачу. Handicap бодол зӕрдӕмӕ хъивы бодол даври кула басхизи куб бодол мабзар бодол ما كحسج souvent ça torka доктор бай ударсы жабах сгдан бови со хуса жабах кәдеж. Зӕрдӕйы дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, ӕнӕниздзинад палатӕйы нӕ райдайы, фӕлӕ сӕхимӕ кӕсынӕй. Ӕппынӕдзух басгӕрстытӕ, туджы ӕлхъывдад барын ӕмӕ физикон активондзинад сты цардирвӕзынгӕнӕг ӕмӕ ӕнӕниздзинады хос дӕр. Алина Эльфимова, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Абон Цӕгаттаг микрорайоны дыккӕгӕм бирӕфатерон хӕдзары сисыл байгом не мзӕххон кӕстӕр сержант Плиты Ромеойы номарӕн фӕйнӕг. 2004 азы уый кӕронмӕ сыххӕст кодта йӕ хӕстон хӕс сӕрмагонд ӕфсӕддон операци. Ӕмӕ ныр йӕ ном ӕнустӕм фыст ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы историйы. Цхинвалы Цӕгаттаг микрорайоны мемориалон фӕйнӕг бакодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг, хъайтар Плиты Ромео Роланды фырты рухс номыл. Йе фсӕддон фӕсномыг уыд Ромик. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты йӕ зонгӕтӕ, йе ввахс ӕмбӕлттӕ, мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгады уӕнгтӕ. Мыггаджы минӕвар, поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Плиты Серго банысан кодта, Плиты Ромик йӕ хъайтардзинадӕй фыст кӕй ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хъайтарты рӕнхъыты. Йӕ хъайтардзинад у фидӕны фӕлтӕрӕн та цӕвиттон. Сӕйраг у ном, кад, цыт. Абон мах нӕ фыдӕлтӕй сӕрыстыр цы куырыхон адӕмӕй стӕм, кадджын цы адӕмӕй стӕм, нӕхи буц цы ирон адӕмӕй дарӕм, уыдоны хсӕн йӕ ном сыгъзӕрин домбатӕй фыст ӕрсӕвджениз Плиты Ромеойӕн дӕр. Хорз лӕгы тыххӕй бирӕ ис ныхасгӕнӕн, фӕлӕ мӕн стыр бузныг зӕгъын фӕнды фыццагдӕр хиуӕттӕн, къабӕзтӕн, ацы хъуыддаг йӕхи тыхтӕй, ацы хъуыддаг йӕхи фӕндонзинадӕй уыйас хъӕппӕрис кӕмӕ разынди, уыйас монон тых кӕмӕ разынди, уды тых кӕмӕ разынди, мӕ чи сорганизаци кодта, уыдонӕй. Фидар удыгъӕды хицау куыд ӕцӕг ирон лӕппу, афтӕ йӕ адӕмы кад бынмӕ никуы руагъта. Уӕрӕсейы ӕххуыс куы бахъуыд, уӕд фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд. Хӕстоны хъӕбатырдзинадыл лӕмбынӕгдӕр ӕрдзырдта мыггаджы минӕвар, депутат Плиты Александр. Уыйас ответственностьмӕ, уыйас фсымӕрдзинадмӕ, уыйас ӕгъдау йӕхимӕ иста. Мӕ уый дӕр йӕ сӕрмӕ нӕ хаста. Ӕз ма хъазгӕ дӕр зыдтон зын. Ну, ӕз уыцы машинӕ дӕр дӕттӕм ӕз машинӕ никӕмӕ изын. Мӕ дам, ӕз дам ӕй куы ныууазон, ӕз хабӕрттӕ. Мӕ дам, ӕз кӕстӕр молодежь хормагӕй дӕр амӕлдзысты, мӕ дам, фыртасӕй дӕр. Кӕстӕр сержант Плиты Ромик фӕмард 2024 азы дӕсӕм августы Запорожьейы. У цалдӕр майдан ӕмӕ ордены кавалер. Уыцы нымӕцы Хуыбылты Валерийы, Георгий Жуковы, ӕфсӕддон ӕнтысты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕны хицау. Хуссар Ирыстоны раздӕры президенты указмӕ гӕсгӕ Плийы лӕппу хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ ма йӕ хъайтардзинад ӕмӕ ныфсхастдзинады тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы президенты указмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд ӕхсардзинады орденӕй дӕр. Июны мӕйы йыл сыххӕст уыдаид 46 азы. Баззад йын дыууӕ лӕппу ӕмӕ иу чызг. Хъайтары ном ӕнустӕм цӕрдзӕн йӕ раттӕг адӕмы зӕрдӕйы. Тыбылты Эльвира Коцты Рауль Тататаксана информацион рауагъд абон. Тагъд рӕстӕджы иуӕй-иу уынгты цӕрӕн хӕдзӕртты алфӕмблатӕ уыдзысты хӕрзарӕзт ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн райдзаст кӕртыты змӕлынӕн. Хъайтарты уынджы 35-ӕм а хӕдзары алыварс кусджыты къорд кусы графикмӕ гӕсгӕ, уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Хъайтарты уынджы 35-ӕм а хӕдзары ӕрвылбон дӕр райдауы арӕзтадон куысты хъӕлӕбайӕ. Хӕрзарӕзт кӕнынц хӕдзӕртты алфӕмблатӕ, горӕты администраци архайд цӕрджыты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Уыдон хъаст кодтой сӕ территориты ӕдзӕллаг уавӕрты фӕдыл. Къӕвдабонты ӕнӕхъӕн кӕрт уыд цъыф ӕмӕ цӕдты бын. Ивгъуыд къуыри кусджыты къорд систа ацы территорийы уӕлцъар. Зӕххы бын коммуникацитӕ дӕр ӕрцыдысты ивд. Уыдон горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ивд нӕ уыдысты советон дугӕй фӕстӕмӕ. Героевангел кусӕм 31А мӕ йӕ бахизӕнты се корпустӕ ис мӕ сӕ басгарӕн иуылдӕр рӕвдон аразӕм, планӕн уыдис мӕ аразӕм. Сӕрджытӕй дӕр-иу уыдис хатыдысты-иу сӕмӕй сын сӕ хӕдзӕртты рӕзтӕ саразӕм. Реконструкцийы фӕстӕ кӕртӕн уыдзӕн ӕндӕр хуызы дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕм. Нывӕзты ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг бынӕттӕ саразын. Уыдон нымӕцы машинӕты лӕууӕн бынат цъӕхдарӕнтӕ, рухсытӕ, тротуартӕ дӕр ӕрцӕудзысты хӕрзарӕзт. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр хъавынц иннӕ кӕртытӕ саразынмӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ змӕлой хӕрзвадат территориты. Ноджы ма хъуамӕ ӕрывналӕм Видӕрмӕнаусы бунты Ленины уынгыл, проспект Алана Джиоева, 183, 185, 187 ӕртӕ придомовой территорийӕ дӕр хъуамӕ мӕнаусы бунты райдайӕм аразын. Ма куыд фӕнд кӕнӕм, афтӕ ма ӕндӕр уже нын планӕн ма нын ӕндӕр уынгтӕ дӕр ис, кӕдон нын асиаз бахаудтой ма сӕ дӕрддаг дӕр ӕвӕрдджыстӕм. Хӕдзӕртты рӕзты капиталон арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты дыууӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Цхинвалы цӕрӕг Рина Гапоненкойӕн уарди тӕрмӕс дидинджытӕ не сты, фӕлӕ йӕ цард ӕхцондзинад цӕмӕй исы, уыцы фӕрӕзтӕн сӕ сӕйрагдӕр ӕмӕ сӕм дары аудгӕ ахаст. Йӕ кӕрты дидинӕг калынц сӕдӕгай уардитӕ. Нӕ репортажы хъайтар зоны, куыд сӕм зилын хъӕуы, цӕмӕй уардитӕ дидины фтауой дӕргъвӕтин рӕстӕг. Нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья раргом кӕндзӕн, йӕ кӕртӕй ӕцӕг дидинджыты композици чи сарӕзта, уыцы сылгоймаджы сусӕгдзинӕдтӕ. Грина Гапоненкойӕн уорди дидинтӕм йӕ уарзондзинад райгуырд сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Йӕ нанайы цӕхӕрадоны цы рӕстӕг ӕрвыста, уыдон ын иуылдӕр бацыдысты йӕхи дидинкалгӕ цӕхӕрадон саразыны бӕллицтыл. Йӕ горӕттаг фатеры дӕр ын хицӕн къуым уыд хӕдзарон дидинджытӕн, фӕлӕ фӕстӕдӕр йӕ бӕллиц сыххӕст. Когда у меня появилась возможность, естественно, захотелось сделать это все красиво. Мою идею мои родные все поддержали. Помогли. Первый мой саженец – это желтая роза Дин. Вот с этого саженца, это сразу три саженца купила, но она самая такая эффектная. Ты вот ждешь, когда она приживется или не приживется. Она прижилась. Потом ты ждешь, когда первый бутон появится. Это все вот очень волнительно, очень приятно. Абон ацы цӕхӕрадон ӕрмӕст уынджы фидыц нӕу, фӕлӕ йӕ цӕвиттон ӕмӕ алы ног къуыбарӕй дӕр райхӕлы дидинӕг. Дидинджыты ӕфсин ӕрвылбонон хъуыддӕгты фӕстӕ дӕр йӕ фӕллад фӕуадзы йӕ дидинӕгдоны. Это частичка моей души. Я в нее в душу вкладываю. Мне нравится. Да, очень много работы в саду. Розы как? Они как дети. Их надо кормить, поить, лечить, ухаживать за ними, наряжать, в смысле, обрабатывать все. И вот это все, несмотря на то, что вот столько труда, вот когда они начинают цвести, это все забывается и наступает такое счастье. Йӕ уардитӕй алкӕцыдӕр у уникалон, йӕ хуыз, химӕлвас у ӕмӕ хӕрздӕфӕй. Иутӕ дис кӕнынц сӕ дидинӕфтыдыл, иннӕтӕ та сӕ уӕздан тӕфтӕй. 100 къутӕры хсӕн ын ис иу, кӕцыйы уарзы уӕлдай тынгдӕр. А вот эта роза самая моя любимая, это Пьер де Росард, вьющаяся роза. Абсолютно никаких минусов. Единственное, что она не пахнет, нету запаха. Остальное все только плюсы. Она и не болеет, она и обильно цветет, она течет, цветет целое лето. Вот отцветает, и уже еще до конца не отцвела, уже новые бутоны появляются. Очень красивый цветок, нежный. В общем, роза без минусов. Рӕсугъддзинад йӕхигъӕдӕй нӕ фӕзыны, домынц донхӕр, ӕхсӕдын, сӕ низтимӕ сын тох кӕнын ӕмӕ сыл сӕрмагонд хъацӕнтӕ кӕнын. Фыдӕбон сыл хъӕуы бирӕ, ӕнӕхъуаджы сӕ нӕ хоны йӕ сывӕллӕттӕ, уарзынц аудын. Ӕрмӕстдӕр уӕд фӕкалынц дӕргъвӕтин рӕстӕг дидин. Начинаем уход ранней весной. Первое – это обрезка. Обязательно ну, розы нужно обрезать. После этого обязательно нужно сделать профилактическую обработку от болезней, от всяких жучков, паучков. И подкормка. Ну, если у вас не такой массив роз, то прикорневая подкормка или же подождать чуть-чуть и по листу уже подкормить их. 14 азы Грина снывонд кодта цӕхӕрадоны куыстӕн. Фыццаг уардитӕ уыдысты йӕ зӕрдӕйы домӕн, ӕлхӕдта йӕ зӕрдӕмӕ цы цыд, уыдон. Фӕстӕдӕр ацы хъуыддаг ссис йӕ цардуаджы хицӕн хай. Ныр ын алкӕцы къутӕр дӕр сагъд цӕуы йӕ хуыз ӕмӕ дидинӕфтыды ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстиуӕгӕн дзы рауайы рӕсугъд фӕлыст дидинджыты гауыз. Абон йӕ цӕхӕрадоны ис 200 къутӕрӕй фылдӕр, 150 мыггаджы хуыз. Хуриты Дара, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕстгуайсайы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 14 рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 22 градусы, ӕхсӕвы 15 рауардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 24 градусы, ӕхсӕвы 15 рауардзӕн чысыл къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 25 градусы, ӕхсӕвы 10 рауардзӕн къӕвда. Сымах кӕсыстут информацион рауагъд Абон, мӕ студийы уыд Кокойты Анжела, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.